Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurufor muazzaz membaran hazrat, macállah, hoto cúndor hotá. Toh, zeçé Koksbazaror dóro ze fulicor ziba APBN or boro uggwá ofisar, alhamdulillah, Allah pak hayatot, imanot, amolot, elomot, sehetot mozid borkot douk. Boro bála manúic, macállah. Hoto cúndor hotá hoiyé. Eçé hono dóronor ARSA r bacgondó uddú nái. ARSA hodin hoçé Arkanor bútore ítarar bidiyó tidiyó añára social midiyat dekí. Dóro onoró dekó gurufot endilla. Eçé zin hoçé ARSA ye keén goijjé, teén goijjé hoiyére hodin tora botora fura worldor muntú Bangladecor ekkán, ki nam zani, siyar andar goríbolla, mankúnno goríbolla, dhoilla bo dhoilla hotá zin maincé hoór. In bul hotá no. Zeçé fulicor ekzon uoror kormokorta, ekzon boro ofisar, nekkar forhézgar manúic, macállah, ki cúndor hotá hoiyé. Ze eçé hono dóronor endilla ARSA, tarasa inara hodicó no fai, inor nam zikiró nái. Hoito eçé netagiri goríbolla itar uite mare, itar uite mare, enten tait fare, sábabik. Hoto cúndor hotá. Hoçé ARSA Arkanor bútore bidiyó kilip tulí di fura duniyai no deké, hédin no to bidiyó kilip hodin añára gurufe gurufe faiyí. Átiyar tatiyar loiyóre, ziba Abu Ammar, Hafez saf, Hafez Kuran, aleme din Abu Ammar, íba só aró kissú manúic zon miliyóre bidiyó kilip hodin gurufe gurufe no dure. Añára in Arkanor bútore, faáror bútore. Kintu eçé kemot to endilla hono bidiyó ARSA, hono bidiyó nái, baki ARSA hodin eçé nái de. Sorkare sob somoi hoi der hotá yián. Ruáingar ektivistor de lidaror namor uore fura duniyaittú sap diye, iyóre eçé Bangladecore fecár dhaler. Gótona ki? Hé? Lidargirir eto háhac ká? Torattún? Ham gorgói. Ei ham no táile hono decót zai gari salagói. Ham gorgói. Ói NUG namor uore thiañ báñgaibólla, fura duniyaittú fokot iba, fokot dahati goríbolla, Ruáingar fokot dahai óiye, ar hái no faror. Ye NUG r ikká giyós. Miçá ziyót, fiñára iyót. Miçá ziyót, fiñára iyót. Biyagúne dol bañdí, NUG namor uore, fura duniyai ze uggwá thiañr fán de, Bormar bútore ki nam zani, Aung San Suu Kyi r dolore komotat anibolla, dimokresir cópno loiyóre, zin tin hodin goréri, eçé tui thiañr bunda fos tora. Iya bunda un háibolla, NUG, TNUG hoiyóre, eçé Ruáingar bútore aiyóre hodin. Kiyólla udode Bangladecor fecár kiyólla dhalor? In lidargiri né? Naki cóitinni goródde? Gura fuar harbar. Zati in no dehér, zin manúic beggún bekuf naki? Bála no. Añárar eçé, añí Busidong Tambazaror, buijjó né? Añárar e thólore céce zibá accíl, e thólore céce tún dase zodún manúic ókkol dase mari féille. Buijjó né? Añárar eçiyar giya taráre, Mackor Abdur Goffar taráre ziyól diyé, Moloi Gular Uson taráre dase mari féille. Ílla hoi hoi. Tuáñra dase ARSA loiyóre hoóde sásso muásso hoi hoi. Toi ki goijjé? Bekkún mari féille elómdar ókkol. E ARSA zoriya, ARSA zoriya hodún elómdar ókkol mari féille. Iya dase Alikin, Alikinor zoriya hodún manúic lussonor. Te iín gorí gorí furikkár zoriya hodún manúic maa boin lusson óiye. Te iín dase añárattún honó uggúa tonzim uiththé dé, añárattún, añára Ruáingattú thémor dhóu uçé dé, uúne dase koumoré lussán goré dé. Oinno koumoré lussán gorí faijjé dé, eén dase honó giyan mazé, honó Kuran hádisot uddú nái, honó kitabor mazé, honó razuwanot nái. Añárattún dase mujahéd ziín uçé, iín dase maa bóinoré zená goríbolla uçé dé. ARSA uiththé, ARSA furikká uiththé, furikkáye maa bóinoré zená goijjé, ARSA uiththé, ARSA-ye maa bóinoré zená goijjé, Alikin uiththé, Alikine maa bóinoré zená gorér, bekkúne iín gorédde. Buijjó né? Te honíkka añáráre faida goijjé dé en nái. Súnga súni matiyóre laf nái, añáráttu honó mujahéd nalaibó ar. Añáráre Mog maille bála de. Buzí faijjó bóli acá gorílam.